itu mengalaskan kain dan tebal. Kodok-kodok jahat ini sebuah budaya yang tidak bagus. Namun pemuda itu mengerti bahwa orang berdaya hanya saja diracuni oleh seseorang. Itulah sebabnya dia memberikan nasihat banyak orang. Apakah Anda masih memiliki sesuatu? Masa duniawi yang belum selesai. Dia punya kebenaran tertentu. Menyelamatkan dari cobaan orang jahat. Seluruh keluarganya dibalas oleh musuh tahun itu. Dia berpihak melayang ke udara. Seketika berpindah tempat. Lokasi. Sipil melihat bahwa pada akhirnya tidak bisa menghindar, dia pun mengikuti petunjuk kakek untuk mengurus surat nikah. Setelah itu Bahkan jika kamu tahu aku yang beracuni, apakah kamu berani menyerangku?